isi karju mane neli isi kepudun abang lahenlo, nelitum Borjan ahavar arlo. Borjan ahavar arlo jitu kedam kevang akesung abangke nelitum penang an abangke dolo lapen nelitum dak net kave ta dopik penang an area abangke. Net program dopik. Lahai tok kir penang pidun iklo ma? Hala abang penang kepilo penang abang pilonglelang, lasi la alam abang nangthan ikpo. Lapen isi abangke ladak nelitum Borjan arlo jitu Nongkhatjong penang an paper along ta kachedan penang atum abangke penang an paper paklanglo, je solar project aphuthak alam. Ladak nelitum Borjan arlo solar project aphuthak alam abangke penang an abangke ka-oppose, lasi neli kipu abangke ladak Borjan arlo ka-oppose atum abang ta ilitum langdamnei abang lahenlo, je ladak abangke ka-oppose abangphu atum abangke alongle ta avethu. Lasi ladak abang angtan dan dumang si isi abangke nangka-oppose pu. Lasi ladak nelitum Borjan arat pen abangke ladak jitu alongle kedovek abangphu atum abangke welcome lo. Labangso aphuthak abangke bisi adu nangpo, lapen labangso area along non pini labangso a-program kebi pen abangke tebok hetlo. Jongsi laso abang jongsi ilitum prapjin pen bi pen lapen ilitum non kedamtang jitu ilitum la paper kipi an setame neli aphrangsi ta pulo, laso jitu solar project arlo non kebiji la abangke ilitum abangke ilitum kapame lo tangte ilitum solar project kebi abangsi ilitum Karbi Anglong aphan aleji. Athe ilitum laso area along langdamlo pulote ilitum 80% an abangke ilitum non ilitum Karbi Anglong alongle pusi puchok. Seta 80% abangphu ke ilitum Karbi atum alongle avelo dak. Lasi neli puji abangke, hoi ilitum labangso alongle aphuthak along abang ta ilitum ladak isi protection ta dopo, isi Karbi Anglong kachingthur aphan ta isi abang sai dopo, lapen ilitum hala alongle ahemphu binong atum aphan labang ilitum isi abang sai kipi ponji aphansi neli pachinilo lapen ilitum prapjin pen labangso abangke pachunji aphansi choningrilo lapen neli ning thelo, jitu ilitum Borjan ahavar arlo pini CM lapen MP alanglitum kevang pen ning aronglo, athe labangso ilitum a-program, a-Borjan arlo abangke tovar a-program thepik lapen tovar a-program thepiklang lapen school penang an school ke ilitum kahelo ta kechak nanglang. Isi alam ilitum Kuligaon along ta isi high school kave pen penang an ahut nerkep kepass pen matric dunlongle, lason dopiklo hadak. High school dunlongle lason dolo. Si ilitum hadak ta high school kepangcheng dolo setame non pu hadak ta approval avelang. So hadak Gandhipur ta hadak pen helopik piklang. Lasi neli pini CM kevang along kachiningri dolo lahenlo. Nelitum penang an memorandum along ta hadak ke-add dolo. Labangso memorandum abangke neli pujini abangke pidam joijera. Laso pidam joijera pini kedengdun ateng pen. A booklet tiar agi nangli mo thanglongji. So, lasi neli abang thank you. Lasi laso aphuthak si neli la memorandum ateng pen keklem ponji aphansi choningri.